Hi friends, welcome to my new blog. And aji nami ase aeroplane al sam. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Tare mazot namibo eta aeroplane. Landing koribo. Ei borokhonot. Aru ei borokhonot landing kora aeroplane to sahok. যদি ভিডিওটো ভাল পায় তেতিয়াহ'লে লাইক শ্বেয়াৰ কমেণ্ট আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিব। এৰোপ্লেন লাহে লাহে নামি আছে, এইটো ছিগনেল দি আছে।